Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa domi, a daka daka male, a singa singa omu, muke, kutu kutu dyandya, pakatike wayo, e wayo, kisi kadese, dasi kadese, frambosi wayo. Saamaka mu yee ten kisi, 9 yali kaba yeepi u nanga Nami Bita fu bita hii sikin puu a kaasikaasi nanga problem di abi a yedi uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa anga tonka fatu nanga kwasi bita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eeyo, Nami Bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita salf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tambu fi i sikin, da den abi gi yu aandoya nanga bisangula. Nami Bita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé kantoo, Wanika Drugstore, Alice Drugstore, en mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon ook tu na a nombu 85728885, en app go na a nombu 8751968. Nami Bita. Tide na frewooko 7 oktober fu a yali 2021. Mi e bali wan switi odi, disi na yu eigi nyunsu. A de so taki na kondee Moiwana kisi elektriciteit nownow, den kisi stroom. VP Ronnie Brunswijk di be de a fosi sama fu leti wan lampu na a kondee, dan a tyai kon fesi taki nownow, dan u mu de kabakaba taki wan nyun winta o wai, wan nyun winta fu ontwikkeling o wai a ini a gebied. A taki vooral omdat na regering Santokhi e wooko taanga fu solugu taki ontwikkeling e kon na ala uku fu a kondee. Moiwana na a kondee di u sabi taki den tyai kaba kon na a libi fu omen sama na a ten fu 1986 di a Binnenlandse Oorlog be de. André Ayentuna, wan fu den sama fu a kondee, dan a tyai kon a fesi taki a poti fu a stroom na a kondee na wan fu den sani di be sikiifi poti a ini na Moiwana vonnis. Ook tu fu dati ede meke dan a piisii fu si taki nownow a kondee e kisi faya. Behalve faya, ook tu president Ronnie Brunswijk tyai wooko sani kon gi den sama fu den kan kiin a kondee. A taki fosi a yali 2025 dan gaan lanti e feti fu tyai wataa anga faya kon gi de meeste kondee di de na a se fu binnenland. Fosi 2025, dan a probleem di bepaalde kondee abi taki den ná abi wataa, den ná abi faya, a probleem de no mu de moo. Dan eside na ministerie fu Defensie, a ministerie fu den suudati, dan eside den bigin anga wan project di den e kai Operatie Gran Mati. A ini a project ya so, dan den suudati o wooko na a se fu a Mulo sikoo fu Albina, pe den o seeka a sikoo. A sikoo abi seeka fanowdu, a dyali mu kiin, bepaalde sani mu seeka na a gebouw, en den suudati o de bezig anga a pisi wooko ya. Behalve disi, dan kolonel Shiam Manising e piki u taki ook tu tide dan a ministerie be abi wan vaccinatiecentrum pe den sama fu Albina anga omgeving be kan kon teke na vaccinatiespoiti. Ook tu a tyai kon a fesi taki den de bezig e taki anga na DC fu a pisi ganda de, taki dan den wani luku fa den kan seeka Albina, fa den kan meke Albina kon moo moi. Dan na a se fu Sela na Boven Tapanahoni, dan den sama e kuutu. Den tyai kon a fesi taki Digicel ná abi bereik, en na soso kali den e bai den beltegoed, den no man bel, den ná abi bereik, en na Digicel wawan den e kisi a ini a gebied de. A de so taki a sama di mu tyai oli kon poti gi a lichtmotor fu Digicel kan fende stroom fu wooko, dan a sama de nái tyai a oli kon op tijd, waardoor den sama nái abi bereik. Eugenie Hines, di de edeman fu na marketingafdeling fu Digicel, tyai kon a fesi taki a wan hii pisten kaba di a probleem ya so e pee. A taki pe a sama mu go poti a oli na a masini, dan na a peesi ya den tyai wan beli gi. En a sama mu komoto te a foto fu tyai a oli go poti te na a beli gi. En son leisi vertraging e de a ini a pisi toli ya so. A tyai kon a fesi taki na omen leisi kaba di Digicel akisi den sama fu Sela efu wan sama wani yeepi den anga a pisi wooko ya so, den be o pai a sama. Ma a tyai kon a fesi taki ná wan sama wani yeepi Digicel fu seeka a pisi wooko ya, ma den wani netwerk wel. En a taki a fu dati ede meke nownow a probleem ya so e pee. Leti enke fa u sabi, dan wantu dei a fesi, dan president Chandrikapersad Santokhi be abi wan persconferentie, a be oli wan persconferentie anga de rest fu a regering, de rest fu a minister kabinet fi en. En na a persconferentie ya so a be tyai kon a fesi taki dan nownow gaan lanti e luku fu sete wan wet, den wani meke wan wet. En a wet ya so dan en mu solugu taki den sama di e go a wooko, den wookoman, dan den o de verplicht fu teke na COVID-19 vaccinatie. A wani taki solanga yu no teke a vaccinatie, dan yu basi mag puu yu a wooko. Na dati den o poti a ini a wet ya so. A taki a wet ya so belangrijk fu kon, omdat we si taki omen sama e kon lasi libi doo a siki ya so, en omen sama e raak besmet. En yu enke wookoman, te i kon a wooko, dan i á mu e feele fu kon a wooko. I mu abi a fii taki te i de a wooko, dan i de beschermd. I mu man kon a i wooko anga piisii, ma a ná feele feele i mu e kon. En fu dati ede meke dan a belangrijk taki a wet ya so kon, zodat den sama kan kon du den wooko anga piisii, taki den ná o kisi a siki efu den kon a wooko. A taki a ini den ten di e kon, dan u o si taki moo voorlichting o kon over vaccinatie. En eside gaan lanti be holi wan miti anga denseefi, en na a miti ya so, dan den be o taki over fa den o sete na COVID beleid a ini den ten di e kon. A piki u taki no, wan tu ministers o mokisi kon na wan, den kai en wan cluster, en na minister Kenneth Amoksi o de edeman fu a cluster ya so. En a cluster ya so mu solugu taki na vaccinatiebeleid go miti a COVID, a fasi fa a kondee o tyai te ai go om a COVID, dan a den minister ya so mu go luku fa u kan sete na pisi toli ya so. Efu u luku go na a se fu a COVID-19 siki, a ini fu eside go miti tide, da we si taki na neigi sama kon lasi libi kaba. A ini a mun ya wawan, dan na 52 sama kon lasi libi. En disi o kisi du fu 936 sama di kon lasi libi a ini wi kondee kaba door a COVID-19 siki. Di den tesi sama fu eside go miti tide, da we si taki na 330 sama kisi na siki. 81 sama de a ziekenhuis, en 21 sama didon a ini intensive care e feti fu den libi. Anga disi da u kon doo na a kaba fu den nyunsu fu ini se kondee. Wo diingi wan neki wataa, baka dati we go doo anga den nyunsu fu doose kondee. Meke u go luku fa den sama fu Namibita e meke na sopu fu den. Baka dati, da den e toko en puu anga nefi fu puu na nyanyan fu na koonoto. Da den e tyai en go mii na a masin. Bika disi ya e heepi den fu kan boo den ana pikinso. Baka dati, da den e poti en na wataa te a siibi te, da den e puu na sukuma teke. Te den puu na sukuma, da a sukuma ne en den o boli. Fuuku mamanten, da den e baka en a faya tapu. Na so na oli e komoto, en fu na oli, da den e meke kwasibita sopu, ofuso kaapa sopu anga en. Na so na sopu e meke fu na kwasibita sopu anga a kaapa sopu fu Namibita fu puu ala kaasikaasi na yu sikin. Soseefi wataa sopu we meke tapu bestelling fu wasi tyobo sani vanaf 5 liter. Owktu i kan kon begi i patu a den sama fu Namibita. En i kan bel tapu a nummer 87 51 968. Namibita, the best. Den nyunsu fu doose kondee e tyai u go na a se fu Pakistan. A ini Pakistan, da wan aardbeving fende peesi, dati wani taki a doti seke. En di a doti seke, dan 20 sama kon lasi libi, en ongeveer 300 sama kisi mankei. Te u luku fini, da we si taki na vooral uman sama anga pikinenge kon kisi mankei en kon lasi libi. Di a doti seke, dan fuu sama be e siibi ete. En a ini den osu den de, di omen fu den osu booko kai kon a den tapu. Moo enke 100 osu booko kai a ini Pakistan nownow. A ná a fosi leisi di a doti e seke a ini Pakistan. A ini 2005, dan a doti be seke kaba, pe 73.000 sama be kon lasi libi. Anga disi da u kon doo na a kaba fu den nyunsu fu tide, te tamaa baka anga moo nyunsu. U tan moi. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa domi, adaka daka male, kasinga singa omu, muke, kutu kutu janja, pakatike wayo, e wayo, kiskadese, daskadese, frambosi wayo. Saamaka mu yee a ten kisi, 9 yali kaba yeepi u nanga Namibita fu bita hii sikin, puu a kaaskaasi, nanga a problem di abi a yede uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa, anga tonka fatu, nanga kwasibita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eeyo, Namibita, kwasibita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasibita salf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tambu fi i sikin, da den abi gi yu aandoya nanga bisangula. Namibita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Sai Sing Trading, Associé Kantoo, Vanica Drugstore, Alice Drugstore, en mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon ook tu na a nombu 85728885, en app go na a nombu 8751968. Nami Bita.